Nisoenga sakantikon ia Garo Hills Environment Protection Society-ni bol ge·anioni rimchaksoa. Da·alo chinga ia Sakkalgre songo jean Ganol chibimani catchment area, Ganol chibimana jokangenggipa chibisikko chinga bol ge·anirangko dakenga. Da·alo na·simang nikna gita man·gen ia Sakkalgre songni jekon Ganolni catch aba cha·aniko an·ching nikna gita man·enga. Iamangni dakanio uamang justify-ko nanga, uamangna raiko nangengana, raiko bi·enga. Uni gimin ka·sara A·chik a·songo songdongenggipa jatko a·songko dilenggipa ia maiba mangnaba, ia Sakkalgreni manderangnaba justify-ko ka·na gita kakketgipa bicharko on·na gita chinga Garo Hills Environment Protection Society-ni gitaba demand ka·aniko dakpaenga. Uni gimin a·songko dilenggipa, jatko dilenggipamangrang iamangni neng·nikaniko niatpachina. Iamang bol bolgrimni, buring bolgrimni gamchataniko uigenchimoba, government-ni uamangni kosako mamungkoba action ra·jani gimin, government-ni uamang baksa mamung bakrimjani gimin dake catchment-ko nosto ka·enga. Nimina uamang an·tangtangan ku·rachakani gimin, chinga Garo Hills Environment Protection Society-ni gita government iamangni neng·nikaniko justify ka·e on·pachina, bicharko on·pachina, raiko on·pachina, Garo Hills Environment Protection Society-ni gita anga dabianiko dakata. Da·si secretary-ni aganatani gita ia payment for ecosystem gipamo, jean chiring chibisikrangko nike ia catchment area-rangko ripingna gita Meghalaya government-ni gita gipa maibarango ia Sakkalgreni songkode ia payment for ecosystem-oba napatja nimina da·sio bisongna kan·dike awareness on·engbata somoio ia songni manderang aro nokma an·tang aganaha. Uni gimin ia Sakkalgreni songni manderangnade da·o gita nike bisong ia Ganol catchment area-o songdongenggipa manderangna mamung dakchakaniko government-ni gita man·jaenga nimina bisong aganenga. Uni gimin government-ba bisongna dakchakanirang on·pachina.